Pooriisi ekwatsire omukazi obaire aizire aha pooriisi afunyire emibazi omu katambaara harimu obuti bubiri bukomire, ehuuzi n'ebishaka bishekwire. Pooriisi n'abaserukare b'ebihome bamutwire ow'omuramuzi w'eidaara ry'okubanza okumucwera orubanja nikwo kugira ngu abaire agyendereire kuzinga orubanja rw'omushaija we ori omu kooti obwahati aha rubanja rw'okutoroboza. Was meant for the cases that are here, the husband and the maybe the complainant as. Abaserukare b'ebihome bagizire ngu ebintu ebi babimanyiriire ngu kandi nibakira kubikwata n'abasibe abu barikureeta omu kihome ngu bakunde bibahwera okwita obujurizi. And for the case of your husband, I'm handing you over to the policeman and the prison warder, you burn those things in their presence. Mbwenu obu bakukwata n'emibazi aha kooti kandi tutakwikirizibwa kwija. Omuramuzi w'eidaara ry'okubanza ahabwire omukazi ogu hamwe n'abandi boona abaine enteekateeka nk'egi ey'oburogo ngu tihaine eki birikubahwera omu kusinga omushango. Omuramuzi agizire ngu okusinga omushango nikirugiirira aha bujurizi, amazima hamwe n'ekiragiro oku kirikugira. Gashakwa Hweza Wilfred.